yini la nihlalani phansi ke sihlalani phansi wedwa kudala nifuna i-update kaNyambose. uNyambose ke ngumthetho. Umthetho kaloku kuthiwa usephaa eParis ne kuthiwa use-government mortuary. So use-mortuary and ke ngoku kuthiwa they are doing i-postmortem. Yava kuthiwa they are doing i-postmortem kwelaa cala and they are doing their own investigations. Yava andiyazi ke ezi investigations bazenzayo and the postmortem bayenzayo kuthini but ke ubrother-in-law kaNyambose ebephaa ke interview kukho enye ijournalist ke phaa caba andiyazi noba nguye eyi-one na ijournalist ntakabawo yaseParis kodwa oko ndibona yena nguye ogejezayo kuyo yonke le nto kaNyambose phaa eParis, nguye owazi izinto le journalist inye. So le journalist inye ke ngoku ibethetha nomntu caba yi-brother-in-law kaNyambose, yabo. So this brother-in-law is saying bana they are doing a postmortem, they are doing all the processes, the investigation kwathini but abawubonanga umzimba. Abakawuboni umzimba, bayaxelelwa nje hayi ukhona yena phaa kusenziwa i-postmortem but abakahambi bayofanisa. Guys, kanti xa before ukleyime umzimba womntu okanye before uthi ewe nguye lo, don't you go and confirm like uyofanisa umzimba okanye ayikho loo nto kwezinye iifemeli. But ke uthi abakawuboni umzimba, andiyazi ke mhlawumbi the wife saw the body. I don't know guys, but ndithetha laa nto ibithethwa kutsho mna utsho laa mfo, yabo. So uthi abakawuboni ke umzimba but I also saw enye ipost apha nimane ndinithega kuyo kusithiwa uNyambose kwathini akaswelekanga, Nyambose is alive, uvukile kwathini. Guys, leyo is not confirmed, it's just abantu nje abathethayo ke, abantu abathethayo ku-TikTok pages zabo. Like abantu ke kaloku bazawuthetha le nto bafuna uyithetha at the end of the day, but according to iindaba sizibukelayo ke thina singabukeli ku-TikTok ke, according to iindaba silinde uba umzimba kaNyambose uze nganeno Tuesday or Monday or Tuesday. Ilapho ke bantasinto kaNyambose silinde loo nto ke. So inoba ke ngoku sizabe sisiva ke nee-investigations zoba kuphelelethi, ide yaba kanti ithini, ide yaba kanti yi-suicide okanye ide yaba kanti ithini, because kukho abathi laa suicide WhatsApp or message uNyambose ayisendileyo esendela unkosikazi wakhe was not a suicide message, it was a text that was asking for help. Bana yeyi ndisengxakini mfazi, ndizame ushukume and do something. But ke utsho abantu nje balapha esitratweni asikaziboni ii-SMS, so inintsi into esingayaziyo at this point guys. Into esisho ngayo kuthiwa umzimba uzawuza nganeno Monday or Tuesday. So andiyazi ke ngoku noba bazawube bewubonisiwe na xa usiza andiyazi.